Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwanchu murigaria Ensoko TV hega nemesa yamaiya kuru Ensoko ensa emo obutuko boga bwo 14 mutinyino yo gatano gatatu mwaka bwechiri bubere 20 ne monche nkuru kwa Clinton Ndigi no torenere Salome Kerubo kuru asensemo yemono we manyerio ayega negatia tukwariga ntuti obutuko bwarero. Babele bakora matemwa a Kenya National Examination Council ige meeting n'abantu ba qualify bya bagwenda kosoka isiko bakolega asi elinde bakonye nsi yeito na kusiye itu abasae gwetania chiminye kobekirwe gutwa maiga yo konyora maegerio ensi omorobirio bwa ajiri county ya Kisii lero ne litukoli echiro nande especially litukoli nene twabene tokwara bone gora abantu bali para bantu bali saa 7 ujaona customer amangana agaro lovanga ichiro kemera teyo abonjororia bechiro ya kemera nigo bagendrete ko barasare nene maiga yo gosie ko gwechiro yo nabo bisaba bocheno abantu bakurwana kinyumba abantu bagoitana abantu wanakirumu wengine abego mwakilisho basubati county ya Nyamira niga gikeire chisegi chegenka egenta atebire nigo chigo sario bamenyo asaburjo kubwaterana herio kogendreria chinka. Karibu sana mwanchu murigeria bono tugochaka no robot roko bwatia umuyiga bukobekirwa chiguto kwa boroki wo wetane chiminye abo babere bagosomera nse yo murobirio bwajiri na igo ekyombe ya Center for Training and Development CDT nigo okorekana sa maigerio usasa magacho kwena na maigerio yoboremi hakisi ensemo ya ATC abwase humunyakerogo Ishmael Nyakoni oyoro mutendubo murobirio yobwajiri na boigo abaraibanda abaikira na senseme yo barobo semia uchi asabasa kogendra kwerikia hase umurobirio yo eri banyore hobomanye hase amangana yekerero erio koegendreria asamagimabo boigo niga babwatani abo kuru ase University ya Tangaza bakoragwa na Dr. Patrick Onchwado aseri bagaria ya Professor Nyamboga baikira na roro na boigo kuboria abasae koerikia ase University yo na konyora amaigerio yo koegendreria asamagimabo muri kitopeto el machini na mangi aboroki wetania chiminye abo abere bagosomiwa bene wetira sumurobero ajiri na boigo Center for Training and Development CTD sub county Oche county ya Kisii abono banyorero bosemia igore chinchira cyo butumeki bwe chinchira chekerero na boigo butumeki obuyabwe nenga gache chinde nigol chikurerero babekiro chuguta samagacho boremi akisi ATC program ya chagete kuno mugavana asomwako 2023 otinyo kabere. Since then to graduate ya wanafunzi bale over 39,000 graduation ikome na kabere kese tuwa chageto murobirio itubwa ajiri boigo lero ntubwate a partner college eyere tuwabere to sponsor wanafunzi baitu bakogenda gukora chikosi after bakorere kuru ajiri amone chikosi chi wanafunzi bako graduate na mangana a social work and community development boigo ntubwata wanafunzi bande tuwa sponsor bakagenda gukora mangana perioperative theater technology tuwata wanafunzi bande bakora mangana counseling psychology na secretarial. Sometimes it's not easy. We scratch our heads to see that you get the best. Na ndio sababu mumeketi hapa mumevaa gowns. Kwa nabaralia nigo Ishmael Nyakoni oyoro motene bo morobero yo bwajiri atebere nabasaya bange nigo bakonye kirasi kirengo kigoro wetera somorobero yo oyo letetwe no mugavana bwe county ya Kisii Moske Paul Simbarati nomogoko monene asengenja abanafunzi aba gavana ya scholarship banyale ko bago korumukyo monene bono banyale ko bako graduate na ande boigo babele bakora matemwa a Kenya National Examination Council ige meeting n'abantu ba qualify bya bagwenda kosoka isiko bakolega asi elinde bakonye nsi yeito na kusiye itu abarai baikira na regati abo jo makumba oyoro mosemia senseme murobere yabe na service mugabana nigonera togire murobere ya nene kubakonya basaye wetanga no butumeki bwa Mariogo yogo tindia program ya ajiri ya etiria wanafunzi more than 39,000 bakorua semechi
erense. Sometimes abantu bakopinga asio mu governor, but I want to say your excellency governor. Mbuyamono sana asenginje kokonya abantu abataka banyore nafasi yo kora short courses na bali babere sponsored bakora courses mbalimbali erinde basoese field bakore mirimo yabo bachenji n'ekinyo basi baruweta. Abote Nkurasi University yatangaza nigo baborire boiga basae kwene kimunango korabali mirimo y'amaboko nemonelia bagosemiwa cy'skuru cya TVET erinde bakonye kasa matukare bosyo. The issues in the society, and they should be prepared to be people who solve problems, and as well as people who are not seeking jobs but people who can be creative enough. Have TVET courses, and with these TVET courses our examining body is TVETA SIDAC, and we are so happy to be affiliated with this college because now we'll help our students in wholesome. Asinseme yabono nigo kefanyaga ko yoromo director wa Kuria Center for Training and Development yatogire ko bwatira na kurega tia serikali ye county Mone University yatangaza abo asabate bino nerebuya kubwatira na irego kinekerengo gye mense ya Kenya. Veire bagosoka isikoga ogende kisi referral teaching and referral hospital konyorora abana baitu baroro and in various entities. Chia wanafunzi nga through Center for Training and Development, they will graduate through Tangaza University by kokora imerubiri yabo yet course. Kuriputiria Ensoko TV koroika ATC me county ya Kisii Nchepethuel Machin. Kubatakana nogosie kwa wechiro ya kamera na babisa abo chanu nigo ritkoria rero wase ryarenge juma ritkoria chiro abo nchoria nigo babetererwa koneria mbarabare ne para egento bono kyagosereire obugima bwabo asengencho hase ba koneria no mo basokano bwe para oba hasamatuko abwangoiga bagokwana negeta sinikigagya Ensoko TV bakoragwo no munyakiro gobo Peterson na Tambo nigo bono babarire hasara enene heyibanyorere kubwatakana no gosie kwa wechire yo wasabire county ya Nyamira herusie obochabu obo hechire yo herinde enyara ko bage kogendria hemeroberio ya muri kito Steven Nyariki namake kana nogosie kwa wechire ga ya kemera senteneine nigo yaretra sare nene ekero wechire ga ya sigetwa buritko ri igoro nabateni nababisa bari bobo chenu kubwatakana no kobo kubochabu obonge obwagerere chire agotenene waire ko gosereria amagima yabamenyi nabo igabo nchoria bakora obonchoria as echire iga kero korigeri mega ya nega iga obochabu obonge nigo bore gosigote nyinge nigere mega ya negento konyara kobo kurigeri bigongo ruchibara na boigo chingo ko chikonyara goserege ntuge okorokinga okono komentekana kwegoto kwamentekanire mono anene mono ase echire ya kemera. Marieta Peterson irera Tambo yo mobwa baraibe market ire ya kemera ya ito tuwaito kanyore challenge gore mu public health na jitaga sabu elirube notice abantu mba kore biashara se market ya ito tukabana umusangao sengenjo muiso onde ntwatagere tutwale meeting ebara senene yale ko combine abantu be county government na abantu baito bagaiga manga in general lakini bone igaikera mu barase ite chitikoba barase yarenge issue ya yenene kartu karanse meeting ya last etuanjira netebuna obuchabu bore gaiga borusi wororo twakwanira obuchabu gochogungo chogutore but barabumba liko koragasi yabo nariko sabaiga right from the county maete fari wawili wakipigana nyasi ndio inaumia bona ni ntu nyasi gatumiete bona abantu niko bajire jinze jiga bagumira sana nona se muna oligere twichimaga gese ubimineriga asa chinge chikoimuka amacha machafu garo eminedinga abantu nabanyora kibindu ase takatageji Ngana nabo nchoreria abo bakwanira Ensoko TV nigo bereire uborobo nene na asara nene banyariko bakonyora kubwatika no gosie kwa gwechiro litwase barengetianda ke gosemba chikonyora engeria lero ne litukoli echiro nande especially litukoli nene twabene tokwara bone gora abantu bali para bantu balire saa 7 ujaona customer amangana garo lovanga echiro kemera teyo so hakuna vile utapata customer nande echiro masi echiro lova echiro lesiekere. My appeal is ka kiba kwanirane koruomo right from our governor
echigan sanane nigo tore asumo chio kemera ekero kurigereria nigo abonjoreria barete para mbarabare ne para ase umubasakono bwe para obete bwango iga egento ke kogendera kogosereria abamenye bense mega ya kemera nene mono kubwatakana no gosie kwa wechiro ye tamarieta nenkuru kumirka munyangi makoli manya biasoro kemera njo ya mabori na nyorete accident inyumba yana ya saretu wana mimbwa to wakonko ya istu asukiugocha na ende tuamanya gatebi toirane nka wana toko kumina ngati tokuragira kaito kurusindagira abana baito bari ngakina ende toramenya tutaiya ichiro nigo bono basabire umowaziri uriyo tenete egetabo hanene mono biri bitunjokana inego saso mono bw'Kenyanda ntobwe environment anyare ko bakawe ikasi chire ya kemera na kwerekinga ngorusi are goteyere mega yanega iga na kwenekinga echire iga na nengoira nerere chinga kichiae cyo kwendera kuoneria abamenyi so request nelia ojiso mugabano ito no aba MCA baye bali at least se dumping yoko koba egendo kende notice yaru etu abantu baito bonoge bari para everywhere yari kunyarekana bari gienchera bararete tinga erabeke ubiyeye ebekwe nebekwamo abagambi baito mbatakere barorenga ingikagendrete asechire nande batokonya asamangana echire erinde na ritorabe tokogendra buya kama kawaida korwa ase echiro ya kemera hiyo gotoka ase ewodi ya kemera ase bunge ya Kituma Sabeme county ya Nyamira kingo reporter ya Nsoko TV Riedera Nyariki Steven Embonde. Mwakilishi wa Subati county ya Nyamira Jerusha Momanyi nigagendreire nemiroberio yaye ya affirmative ase school ya St Thomas More kutoka Ombe ewode sise bunge aborabu county ya Nyamira ka kwa nasomo igoyo bogosira ebyombe nabo igo bari abagotu nigo bona bodri abantu bane kyo bwa matobuya asegati yabo na igo basire bari abagotu nonya nabo nigo ogikeire kisege kyegenka egenta atebire nigo bono chigo saria obomenyo oigo mushimo Jerusha nigaruro kobore gochasa abantu babe bakomenya hamo nabo igo kobwate sia serikali asoko gendre obotuki asibari bagukagirwa koiba kubose koibira abamwabo ensemo yo mubaga ase ensemeyo so abantu bani dere na barangiri bota una mama kaut mwachorete igona ida muno borayo ino obekeire timbu kurwase more ona karamba nyara abantu baraba gotobate niakeria lampu garamna bayiboli bana so ando sia singo tikumira abantu munabo ekiagera ekarongeire libageri ogo liaga oire no moi bodi ibona ata kugarramna bayiboli bana mbata bindiya mana soko ngali bageri kole mem mbata ngarakia bayiboli bana mogendera konsabira abantu bakurwana kinyumba abantu bagoitana abantu wanaturumu wengine abasacha babutorwa tinsamo tyabo tyansoni abasacha babere naende basi itugusi ekabege ntukyo kumito kobori bakatwabura na kinekene naende kabiswa kamuranze nari kugasorora omanye tetwesi asetore anya no mwana ono tagetamenye anya karo mube airasa akoba rehabilitated bakabo muntu komenya nabana anya karo moibi amanya nera tukaya abeira mabe anya gapotinya sore na koreko abana abantu amanya matukaye namabe igona ari kubasorora kamuranzi barimo bakora ibitendo kama hivyo mukome kwa sababu hata Mungu anakuhitaji wewe obo gibobo tu atongere tu nyasao tutongere igota kwanza bakore ibintu bibe n'ibintu biroko karoko kagane bijya lakini asa bibo koira igibo koira asa nana yo korigire cyase ku mabwa bose na ndo para batugenere tukamenya n'abantu bandi amangana yo boyibi etutagetasire once and for all na ibu kumuranzi kubabaja oli momo kalero le kwekenoro momo kwane twageni ebintu byose bikoye ekyagera bali mubaga and stop theft ntiara mbara tatuo abasigai bali abakon ba KDF no bali barendete bona ibo amangana ito abeire strengthened
Abakenya nigo bono babũrigwe kwenekia omorembe nobotoereru chinga kitoroiche obochori obonene aigani gakwanwa na Professor Nyamboka Constantine Chingaki aikira na somwega ukobekera aborokiwa egutwa ase skuru ya Mary Immaculate Teachers Training College ime ye county ya Nanyuki ebose ime Nanyuki ya Laikipia ka ukwana boigo ni gabasemia bose abasemia gokinya ebirengo by'ichisemi Chingaki bagendrete kuriya emiremo muri kito Frida Kirubo namange nasomoyiga bukubekera aborokigwa egutwa beskuru ya Mary Immaculate Teachers Training College asabageni bariganirwa wikirania ritukeri bakoragwa na Professor Constantine Nyamboga nigo barokyo mogoko na kubaganiria amaya Chingaki abasemia komenti birengo bichisemi Chingaki bagendete kurigia emirimo. I'm happy to tell the world that the institution packaged this very well. It has successfully graduated about 80 students in various diplomas that are relevant to education. As a chief guest, I wished them well, but I also advised them to proceed to advance for degrees, in the sense that getting a job may not be there tomorrow. Some would be lucky to get it tomorrow, but instead of waiting, I have advised them, and especially because I'm from Tangaza, Immaculate is also a Catholic institution, I have advised them to join our various degrees for what we call upward progression. Morokyo manene wiskuru iyo Sister Anna Liaka nigo airaniria mbia guchia sababu atani bonsi asokubwatira nokuya ilego ikirania omorobeli yo na kwarigania aborokigwa bande. Grateful also to the BOM who have been very supportive in their support. They have been working with the administration, the teachers, the deputy, and even the student, even the president, who is able to work with us. And then we encourage each student who come from around to join our institution. Congratulations, all well, and even the other members nonya nabo ni gaborokiwa basegetwa kwegenderia asoko enyorera enyeri yabo ya kirarituko. So thank the professor. He has given the graduates a lot of wisdom and of advice, because the world is not something small, it's something very big. Secondly, still another encouragement. What they have got, diplomas and certificates, still there's room for education. Education never ends. And with that, I say thank you. Nigo aborokiwa baenekirwa gusirwa iliyokonyora help iliyogoikirania amagani abo Chingaki bagosoa Sechi College na boigo chi university. Assure those who would be joining Tangaza that Tangaza, like another university, students get help. So the teachers who will be coming, they will get the help loan, because again at the end of the day the help loan it is you to pay back. The help loan, everybody currently gets the help loan, especially those who come to the universities. So welcome. I would ensure that I assist you get the help loan once you join Tangaza. Oburendi nigo bwenekirwa iliyogoikirania omorobili yo. Asibono okuboligwa kwerugwa guchia saba Kenya kwenekia omorembe obotoereru Chingaki torochi obochori obonene. Ningetaka kusema security hapa tumeshinda vizuri na hakujakuwa na matatizo. The event was colorful. Tunatarajia wanafunzi wengine wengi sana wakisomea hapa ndio tuweze kuinua mambo ya masomo. In my views, many people may think we are goons. These were not goons. They were our parents. Parents who had escorted their daughters and sons to graduate from this institution. And the word that I would leave for the world, and especially Kenya, is that as we go towards elections, let us be people of the church, people who love peace, and let us not create unnecessary tensions. Kenya needs peace. It needs to settle a number of issues so that we can grow and join many other countries in the world. Igingo ripoteri etaseni igensoko kura sensemo ya Nanyuki county ya Laikipia. Eriane Nkerubo, Frida.
Manchumuri gatugeta sengana ichisemi okuburiwa nigo kwarurwe guchia sabasae wetoma na gwikarakaria soboge mabwabo anenekero bakodira masomo abo yechisemi chigoro bose university okuno kuburia kwarurwe kero gobwekia Jubilee oyubo igokorie kero kyobo jumbe nsemo ibunge ya West Mugirange County ya Nyamira Mheshimiwa Vincent Kemosi igariko yakwana iga kurwase e county ya Nairobi maiga yokobekerwa egutwa ase ekonyora edigiri yerichiko Kemosi nigo bono harure ho segeta buna masomo tari obogotu nigo habwate obuya bwaye muri kitolinet nyambane namange andake buna baso kirega na boranyore chigasi nchigo chigosoka chiamango echia serikali gosase bararikwe igontegete ko baboria ebichane ebyebike banyare korengereria kuikarakaria incherende onye babwate bari gibesa inke bansire byasara bari baranyare gukora bintu binde komenta masomo bamenta masomo gukwana imeyo mucho Nairobi Kemosi omochirie serikali ase ogusinya gwikirania eira yarireta abasae gukurwa amabaga yemeremo guchia ase abasaya abo ase bono atebire ayo nigara chigwikirana ase eserikali yabo eyuba guchikorosi omwakonde onde bwensi nabe myaka arabe nabagosoma igontegete gosegeta abana bake bari chiskuru bono igaba koromukia na bari bakorete chiskuru ngakiende batagete komenta masomo ntagete ko batebinga bono je ninche umufano muya wata mutwe gachimutwe erindegere menta masomo tanya ko babogotu na ndi masomo tanya ko babusa muntu ko yabwate na bokonyoranga watumikire bokonye community na bokonye gesa kuguchimutwe lakini ase serikali yemo maete egasiye yemo yatebete yari gocha gukora no kwa ivichana chigasi ejanya terarikana paka gwikara bono iga omwakonde intwe chigete ngatogocha gosoe serikali egente getanga ntokora no ko make sure nga chigasi chiatokira abana bakore gose kobeka environment yengiya chigasi chitoka abantu bakore chinga kiechechyo Kemosi omochirie omubunge o West Mugirango Steve Mugaka ase ogusinywa gwikirani amagenderero ase nsemeyo anene ase atebire osinyiro gwikirani chinguru cyomurero ase abamenyi bensemeyo te konyarekana nga abantu es transformer ya yete metienyene ngafte metienye ene na dio mochumba agocha korete transformer akobekera abantu transformer kero ya rimire negento kewenete kobeko inse ya matukabere igorekero mochumba agochotebia abantu ngabono estima ya yete ose transformer ya yete metienyene ya etire ngabono yana ria achire korete transformer omuntu buno yo abeiro mukaya aywe gasi amosinyire tokobeka abantu omosunte ase metienyene negento kewenete kobekwa asa matukatatu igontegete koboria abantu baminto rora abantu bunaba igasi yasinyire abantu bakayagire kego iko mwakonde mubatumeka irindegere muirania abantu buna inche bamanyete gasi tokonya abantu baminto irindegere West Mugirange genda for the first time in history na atebiri abantu baminto nga oburai bwa West Mugirango since 1963 bono nari tubwatu burai bwo muntu temanyeti egasi yanu konya gwetanana akonya kunywa marua gweta gaste ya korera abantu omuntu buno ya abantu baminto njeta getuko basaba kego iko mwakonde tigatuchencho burai erindegere torete abarai barakonya abantu baminto arenayo otuguteirare enkwana yarigathe Gachagua iyo ateba egati yabarai bakwamereria serikali nigo baraboro aseboigo akwaneire enkwana yaye omubunge okitutu chache South Anthony Kibagendi iyo arorekana kumuiraneria Gachagua naende ntebeiga narora guseno na arengande kero muske Kibagendi anyari tokwana manganande Agachagua lakini rende intagete kote abantu baminto umaite mechi njanya kobanga kera ritu ko morembe norororo into we are one single family one single family as a united opposition neba no any mechiende ngotwarira mangana mwana oyo naboko nyorobokiro oramiro orionde oyo bokiro oramiro oyo na ende gento kera akonya ase family buneyo no guikaransa amo twateberani nga ya ituwenete kwenda mutuga na ende gontegete goteba after twakorira mangana ayo anyarikana ko bagose akwanwaria twaikaransire buna family ya Jubilee twaikaranse buna united opposition na ende twaigwananire kugenda mutwe tigatobe amo tukwanire igoro amangana united opposition na ende twiranise chingana
ose chinkwano chiranyade gutantania ekiombe kia United Opposition obo mobwo mugusina kigento kiri kia maana bono iga twaikire stage ere nkongusana buno mugusi ase turigereri nebisa kubinde ngakitogo kwechoka gego iko mwaka onde lazima twechoke na intwe tuwenere buno mugusi itore choke na ande turasi kunebisa kubinde ekero bagote konywa mugusi bwebekira amo chikura chonsi ipi ohiro mwana obo iga abantu baminto tikatutiga mangana yebitina tikatutiga mangana amange tubwate bunegesa kwa tikaturabeka namo asenga kieye ekiagera twanyorire egento gigutuchigete kwebeka amo negente kigetuchigete kwebeka amo no korigereri ngaki tokobeka omusiko itu Fred Okengo Matiang'i oborai bwense yo mwakonde koripoteria Ensoko TV kurwa ase ekaunti ya Nairobi erietariane Linet Nyambane Mancho muregera soroboti oro ruaya Linet Nyambane tokwiro mutumako mokega se studio ya Kabere Toskare kurana ndase kagetari gitambe togandra gwesemi amanke Eye Ensoko TV oboroso bumugusi onye kubwatari bolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Ekerendwali ya kuibire chinguru kirali tukunesegi ekerwa ikirensinyo ogosemeria nkoro World Health Center ni ntomwali bomuchando Eretabiyane Dr. Kena Moses y'umunyagitari na chagete inyagitari ya World Inyagitari ya World ya chagete 2005 asumucho karatila ase nyagitari yetu ya World nere nyagitari entangani ase East Africa ngima asitogo korege ntugekoro kunga blending of medicine yani ngege nyagitari yetu ya World itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine tuatumia nutritional medicine na ndio tuatumia ndio international herbal medicine asinya litali yeito itoko make sure na tuakolide diagnosis
twamanyire emechando yabo bwate wekere nchira ya professional laboratory testing twamanyago kwa mariogo nye kwa buri wo murembane chindwari chinkongo buno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza eyo kwenye manyekantu na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nichiru ya Marigiti omuchobo songo wose twakirisime asi number 0722245763 Etari igakurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono ekero bakire igoro bairwa mariogo muroira akwenda ukura matukato lakini ekero bakwira na riyo wacha kora daktari ya kabere ya gatatu bokonya babuyenete ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakere tuko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi rikomera riburga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomobusi nobe gokomerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha Eye Nensoko TV Oboroso Karibu sana mwancho mworigereria hasense mega ya kabere emesa ya maiya kurwa ensoko ensa motoko endrabosio gokomanya mokonyi bo murai wiki amakege siasa ya Jubilee Dr. Fred Matiang'i nigo rituko ria rero hainekia etaro ya se county ya Bomet asanyara ko bakago sangana bananchi bense meyo na kubaboria baesokia sobonge kwerikia ko baba kichukura erigo chikomosira seganga yae yokorigia hekerugo kyoborai bwense. Thank you very much. Sasa tumefika hapa tukitembea kuelekea Narok kwenda kusalimiana na wenzetu pande ile. Nyinyi ndugu zangu na dada ni watu wa kwetu hapa, tuko majirani hapa chini. Inachukua sisi 20 minutes kufika hapa. Tumekuja kumsalimia, tuungane katika ujenzi wa taifa la Kenya. Sisi ni jirani, tunapita hapa kwenda Narok, tunawasalimia, sisi tunaheshimiana. Tutapita hapa, tutakuwa tunaongea siasa ambayo haina matusi ama kelele. Amen. President William Ruto amefanya kazi yake, na sasa tumekuja hapa pia kumtafutia ndugu yetu ambaye ni Fred Okengo Matiang'i kiti ambaye anatafuta ya president. Sisi watu ya Kisii na watu ya Bomet, sisi wote tunatoka hapa South, na sisi tumeamua tutafanya kazi pamoja. Toskabasio mwanchomo rigereria entunde ya gatatu yogochirenta amo chinse kurwa Africa na monense ya China hase amorokerio au yobonchoria iganyara ko bakago chakiwa se county ya Nairobi gasense ya Kenya yeko balenta amo chi company chikwetania ememo chi ense ya China na boigo amashirika au wetane merongevere urwase ense ya Kenya amorokeria yo harachi koira amatuko atatu nigara chi kubwatirania hokorokerio kwebinto au ebyo birachi konekia gukinia obonia ande mono gokonya obonchoria egati yechinse chibere.
we believe the East Africa Kenya Fashion Life Show should be more than simply a place to display the products. Our goal is to create a practical business platform where manufacturers can meet buyers, Kenya business people can find new suppliers and partners, and the international company can better understand the needs and opportunities of the Africa market. This exhibition provides exactly that opportunity you need. It brings together entrepreneurs, innovators, and investors under one roof, creating meaningful business-to-business engagements, technology transfer opportunities, and access to regional and international markets. Mwanchu murigari abunoto wikira omweri aso kumanyaria ne kiwa sama ya kuren soko ensa emo hasiri bagaria Barnabas Ibrahim na Felistas Cross studio ya Kabere bana kiama rugine chibi chango chara senchirengia chenkoro kwa Clinton Ondigi salama kirubonero mbwate sia kurwa sensemo yomuno wimanyirira.